Hmaisa bik ah hi bantukin caan ṭha, caan sunglawi kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bantukin Palm Sunday ah biakinn khat tein a chuakmi vialte siseh, online ah kan tumi vialte, Bawipa nih thluachuah in pek ko hna seh, ti kha hmaisa bik ah chim ka van duh. Ka hin mino hna zong fund kan kawlnak ah chungkhar tampi na kan cohlan i kan i lawm. Hiti van ruah cun tangka sungh ding lawngte si ko hnga, sihmanhsehlaw nan chawva nan pekmi nih hin Pathian rian a ṭuannak tu si, mino Pathian kan hngalh khawhnak dingah le a ram kauhnak a si timi kha chim ka van duh. Siang tein nan pek caah Bawipa tu nih thluachuah in pek ko hna seh. Kei zong kan hnu zarh kha khual ka tlawng ve i ka hin kan biakinn te ah pumhkhawmnak Bawipa sinah ka hmuh caah ka lawm tuk. Ka pu Bet, kan OS nih chim bantuk ka si, Khrihfabu dang kan i pumh zongah hin kan Khrihfabu pumh te cu a rak nuam cem ko le ka hin pumh le kan fellowship daithlang duh hna hlah sih ti kha chim ka van duh. Sihmanhsehlaw kan i pumhnak taktak cu kan pum cu thlarau biakinn a si a ti bantukin thlarau le biatak in pumhnak kan phak zongah kan thangṭhat lo cun nuamhnak hi a tling hlei lo ti kha chim ka duh i pumpak in kan hmun kan phak zongah biatak le thlarau le biatak in Bawipa thangṭhat tiang hin phan ko hna sih timi kha tawite chim ka van duh. Thawngṭha ka chim paoh ah hin na holh, na accent hi ai dang zungzal ang ka ti. Zeidah kai dannak ka thei kho lo i, U Jonah nih hin cun na holh hi Laitlang lei khuate holh in na holh a ka ti. Le khoika dah ka cawn zong ka thei lo i Thiang Thlarau aw cawi si ko la ka ti. Zei si paoh ah ka hin thawngṭha hrawmṭi ding in mi tampi nan chuak i thawngṭha lei kan luh hlan te ah tuni hi Palm Sunday a si i Jesuh Khrih Jerusalem ah sunparnak he a luhnak ni a si. Kan ngakchiat lio ahcun Palm Sunday ah hin Mizoram ah cun ngakchia te kan rak kum 4 kum 5 kan si khin khuapi kan rak i chawk tawn i Hosanna, Hosanna ti khin zingka te kan rak au tawn. US ah cun kan tuah ti lo tikah hin kan nau le nih hin nan thei men la lo, sunglawi taktak in kan hmanmi tawn si i tuni zong a sunglawi lo ka ti duhnak si lo in ka hin kan ngakchia lio cun hi Palm Sunday zong hi amah a ni theng te kan rak hman tawnmi si ti kha chim ka van duh i, Palm Sunday ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih kha la ai cit i mi nih Hosanna, Hosanna tin sunparnak an peknak kan hmuh khawh. Le hi tikah Jesuh Khrih hi zei ruangah dah rangtum ai cit lo, chariot an rat lo ti mi tampi nih khuaruahhar khua an ruat tawn, scholar nih an chim i cu lawng si loin Bible ca nih a kan cawnpiakmi cu la ai citmi hi a sullam cu daihnak in a ra an tinak si. Jesuh Khrih hi rang si le rangtum le chariot ra si lo cu uk ding le a ka hin bawi si ding a ra hnga an ti. Sihmanhsehlaw servant ding ah a ratnak te hi Palm Sunday a sullam te cu si i cute cu kanmah zong nih kan tlolh lo biapi tuk. Jesuh Khrih hi hodah a si ti kan tlolh ahcun kan nunnak zong hi a tlamtling kho lo i Khrih nih a kan duhpiakmi nun zong hi kan kheng kho lo timi kha tuni ka thawngṭha cu a si lai i Palm Sunday si ko nain amah Palm Sunday chung thawngṭha sim loin Khrih lungput ngei hna usih timi tu kha tuni ah kan thawngṭha hrawmṭi ding si lai. Siselaw tuni ah Cathiang i hrawmṭi hna sih ti ka duhmi cu zaangfahnak tein ka aw hi a echo pah i rak kan remhpiak ta u law. Filipi cakuat chungin a ngan 2 a me 5 a timi cu, "In your relationship with one another, have the same mindset as Jesus Christ," a ti. Nang lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, a ti. Kan relmi Cathiang a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Siselaw, kan chim cang bantuk khan vawlei kan nun hi caan tawite si i kan nun chungah hin ho zohchih in dah kan nun lai i zei bantuk lungput dah kan ngeih lai ti a rak biapi tuk. A bikin Khrihfa vawlei ah a kan chiahmi cu, kanmah zumtu kan chiahmi cu Khrih lungput ngei dingah kan chiahmi cu rak si. Nan hngalh cangmi, nan theih cangmi thawngṭha si ko lai, a thar in zohṭi hna sih ka duhmi cu, ho hi dah kan biakmi Pathian, Jesuh Khrih kan zulhmi zei bantuk lungput nga ngei i vawlei a nun lio ah zeidah a tuah tak timi phun nga tein tuni ah zohṭi hna dingin kan sawm hna, kan zoh lai, thlacam hna usih. Van le vawlei a sertu kan biakmi kan Pathian, Hmasa bik ah na min kan in thangṭhat, sunparnak vialte nangmah ta si ko seh. Tuni Palm Sunday na ni thiang zongah biakinn khat tein siseh, online in na thawngṭha i hrawmṭi ding le fellowship ngei dingin caan ṭha na kan pek caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Kan tuahmi vial le kan chimmi vialte Bawipa nangmah sunparnak ca si ko seh. Biakinn kan phak tikah Bawipa a bami kan um lai, a retheimi kan um lai, cu lawng si loin kan phak tik zongah kan ruahnak thil tampi a dang ruatmi kan um lai. Hi tikah Bawipa nangmah rak kan zaangfah law, na bia a thuk tukmi na salpa nih ka phuan tikah hin ka hmurka rak hmang law, cu lawng si loin a ngaimi ca in Bawipa an thinlung vawlei ṭha rak siter law, tuni ah Jesuh Khrih vawlei na nun lio ah zei bantuk nun dah na ngeih i, zei bantuk lungput dah na ngeih i ti hi Bawipa zohṭi ding kan si. Hi tikah fiannak rak kan pe Bawipa, cu lawng fiannak lawng si loin Bawipa Thiang Thlarau nih hngalhnak rak kan pe law, kan nunnak ah thlaici ṭha kan nunpi khawhmi thawngṭha rak siter ko. Kan chimmi nangmah sunparnak ca si ko seh. Hi vialte kan chim ding siseh, kan caan hmannak vialte ka chuah bin na fa Jesuh Khrih min thla kan cam thian nung. Siseh law, Jesuh Khrih hi a nunning kan zoh i tampi nan i fiang cang ko lai nain, phun nga te kan zoh lai. Pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu ngakchia bawhkeuh te na siseh, a thawngṭha a kong an ṭial hmasa cemmi hi Jesuh Khrih biakinn a kalnak kan hmuh khawh. He goes to the Father's house. That's the first thing we can see in the Gospels. Te Luke thawngṭha a ngan 2 a timi cu, Jesus was brought to the synagogue when he was about 1 month old a ti. Ni 40 hrawng a si ah khan Jesuh Khrih kha biakinn ah an ratpinak kan hmuh khawh. Kha kong cu tampi ka chim lai lo i kannih Laimi nih cu kan tuah tawnmi si a ṭha tuk. Kanmah zong fa kan ngeih cio tikah Bawipa nih kan zaangfah tikah cun Bawipa sinah thluachuah a hal hi kan tuah hrim awk a si timi te hi a kan cawnpiak ti kha chim hmasa ka van duh. A pahnihnak deuh ah van kal hna usih law, kan hmuh khawhmi cu, every year, Jesus' parents went to Jerusalem for a festival of Passover ti. Kum khat voi khat kha Lanhtak puai zawh dingah Jerusalem an kalnak kan hmuh khawh. Hi tikah cu kan hmuh hlan te cun Jerusalem in Nazareth kha zeitluk in dah ai hlat ti kha van zoh hna seh law, next slide kha zaangfahnak tein rak kal piak ta law, cun kan van kir ṭhan te lai i. Siseh, ka hi Jerusalem map a si i, sorry, Israel map a si i, Judea, Samaria, Galilee in rak ṭhen lio si. Hi tikah cun nan hmuh khawhmi cu hika hi Jerusalem hi an khuapi cu si, a tanglei i orange yong hrawng khi. Le a cunglei khi Galilee, ka Lake Tiberias a timi khi Sea of Galilee a timi cu si. Nazareth cu Kana Tiberias pawng te khan um i nan hmuh ko lai. Hi tikah Jesuh Khrih hi hika in Nazareth in Jerusalem a kalnak dingin meng 70 ai hlat an ti. Meng 70 ai hlat. Hi tikah Samaria rak um tikah hin Samaria kha an rak phiat duh, an rak pial duh lomi minung khan si, a thianghlim lo an timi hna kha si tikah Samaria phiat duh khan an hel hna i meng 70 kha meng 90 in meng 120 hrawng an rak kal ti kan hmuh khawh. Hiti ruah cun a hlat taktak, kum khat voi khat Pathian thangṭhat duh ah hin zeitluk in dah Jesuh Khrih le a chungkhar nih hin caan an peknak kha tuni ka chim duhmi cu si. Van kir ṭhan seh law slide ah khan a muisam te nan fian tikah cun make going to church a priority ti kha chim ka van duh. Pakhatnak ah kan duh cem dingmi cu biakinn phak hi si timi a kan cawnpiak. Jesuh Khrih zong kha kum khat ah voi khat a kalnak khan an ngeih thil vialte an hman, an caan an hman, an thil an kalnak kan hmuh khawh. Nang le kei zong nih hin Jesuh Khrih nih kan zoh tikah zeitluk lungput dah ngei ti cun a pa biakinn ah phak a duhmi si. A chungkhar zong kha Joseph nih a pa biakinn a phakpinak kha kan hmuh khawh. Caan tampi cu US kan um tikah hin biakinn phak a phu maw ti hna ruatmi kan um cang men lai. Cu lo si loin thangṭhatnak te hna hi a phu maw ti ruatmi kan um men lai. A kan cawnmi cu a pa sin phak hi cu a phu tuk ko, it is worth it timi kha sim. Nan gas siseh, nan caan hmannak siseh, nan caan nan sukmi zong hi a phu tuk Bawipa ca ti chim kan duh hna. Kan fale zarhkhat ah voi hnih hrawng an phan, cu lo biakinn thlah hau hna, Sunday school lei cu ti. Hi tikah khin nan gas, nan caan pekmi hi a phu tuk, Bawipa he pehtlaihnak nun kan ngeih khawhnak dingah cun vawlei thil cu zeihmanh rak si lo e timi kha tuni a chim kan duh hna. Bawipa inn phak kha pakhatnak ah priority an chiah ti kha chim kan duh hna. Nang le kei cu a kan zaangfah i ka pasui na chim tawnmi kha motor nih pei kan kalpi ko cu ti, kan batnak pakhat hmanh um lo. Cu bantuk cun kanmah bantukin Pathian thangṭhat khawh lonak dirhmun dirhmi tampi an um. Nang le kei biakinn ṭha kan pek, motor ṭha kan pek, caan ṭha sung a kan serpiak. Biakinn phak hi cu a pakhatnak ah kan phak dingmi le kan chungkhar ca i kan duh piak cem dingmi cu a si ti kha chim ka duh hna. Ka hin kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih kha ni thum chung a tlau hnu lawng an hmuh ṭhan ti kan hmuh khawh. Joseph nu le pa i dai thlan maw si maw ka thei lo, ni thum chung fa thlau zeitluk an lungre theih hnga te. Ka ruah ning ahcun Jesuh Khrih hi Laifa bantuk si lai i a tlonlennak ah khan a rak kal chung an rel men lai. Anih kha rak tangtu bia kha si. Hi tikah Jesuh Khrih kha biakinn ah rak tang kan hmuh khawh. Le hi kan hal hna lai i ka lei khan tlau ah hin a ṭha tlau um maw? Thil tlau ah hin. Is anything, khi kan tlaumi siseh, kan philhmi hin a ṭhami um maw? Um rua lo nan ti ti. Tlau ahcun a ṭhami pakhat lawng um, biakinn chung tlau si. Jesuh Khrih kha ni thum chung a tlau, a pa inn ah a tlau. Cu bantuk cu thil ṭha tuk a si. A kan cawnpiakmi cu Psalm 84 ah a timi cu, "For a day in your courtyard is better than a thousand elsewhere," a ti. Nikhat te biakinn kan phak dawh, ni 1000 hmun dang kan phak hmanh ah a sunglawi deuh cu, ni 1000 cu kum thum le ti si. Nikhat te Sunday kan phakmi, kan chungkhar i tling te kan i pumhmi hi dawh a sunglawi deuh le a ṭha deuh cu ti Pathian nih a kan cawnpiak. Hi tikah cu cu kan lungput siseh tu nih a chim ka duhmi si. Biakinn kan rat, Sunday kan i pumh hi a phu tuk ko timi te kha chim ka van duh i, ka hin pahnih dak ahcun next slide kan van kal si law. Jesuh Khrih kha an va hmuh tikah a nu a pa a lehmi hna cu, "Why were you searching for me?" he asked. "Didn't you know I had to be in my Father's house?" a ti. "Zei ruangah dah nang ka kawl, ka pa inn ah ka um ding hi nan hngal lo maw?" a ti. Hi tikah cu bantuk lungput cu kan ngeih biapi tuk. Kan fale nih hin an duh cem ding cu biakinn phak siseh ti kan duh dingmi siseh. The desire to be in the Father house kan ngei taktak maw? Fellowship kan hlam taktak maw? "I had to be" ti tikah hin um a hau ti cu. Zumtu kan si cun a hau kan ti ding si biakinn phak hi. Caan tampi cu online ah thawngṭha kan ngai kho kan ti ko hnga, a ṭha tuk a si ko. Silole hmun dang ah thawngṭha kan theih khawhnak biakinn hi phak lo zong a poi tuk lo tinak dirhmun ah kan phan cang. Sihmanhsehlaw a kan langhtermi cu Jesuh Khrih lila kha a pa inn ah um a hauhnak kha fiang tein kan a chim. Curuangah nang lak i hi teh biakinn kal hi a hau ti kan chim tawnmi si maw? Kan fale nih an theih dingmi bia cu, zeidah na tuah lai cu, "Oh, biakinn kal a hau," timi an theih ding bia si. An theih dingmi thlacam kal a hau timi an theih ding bia si. A hau a herhnak kan chim lo cu kan fale an thei kho lai lo. Pumh a haunak, fellowship a haunak te kan hmurka in a chuak cem ding le kan duh cem ding cu si. Cu lawng si loin kan umnak kan duh cem ding dirhmun cu biakinn phak si. Kan fale hi biakinn ah zeitin an i nuamh la le kan fale zeitin Pathian an thangṭhat la te hi cu lawng cu kan i ruah dingmi si. Ka ngakchiat tein tu ah ka ruah khawhmi ah every day of my life siseh, kum fatin te ka ruah khawhmi cu ka nu le pa nih biakinn an ka phakpimi hi si. Cu nak ka thil sunglawimi um lo. US an ka phakpi sunglawi ko. Ka hin rian ṭha, pastor rian an ka ṭuanmi vialte a sunglawi, Bawipa sunparnak lawngte si ko seh. Sihmanhsehlaw a sunglawi cemmi cu ka ngakchia tein biakinn an ka phakpimi si. Cu zong cu si ṭhiam nanmah chungkhar caah. An upat te tikah an chim te ding cu ka nu le pa nih biakinn an ka phakpiaknak ah hin Bawipa ka hngalhnak si le ka zumhnak a fehnak si ti hi an chim te lai ti zumhnak ka ngei. Do you have a mindset to be at church? Na lungput hi biakinn ca lungput taktak si maw? Silole na caan hleimi dah na pek timi tuni kan hal duh hna. Jesuh Khrih nih dawtnak a langhter cu kan chim cang kha, a fapa ngeihchunh te khi dawh pek cu, ngeihchunh te ti cu anih ca cun a har tuk kan ti kha. Zeizong vialte a ngeimi nih a ngeihchun te khi pek, nang le kei nih cun kan caan hlei lawng kan pek ti kha chim ka duh. Hi tikah biakinn phak hi na lungput taktak si ko seh. Church schedule hi kan hngah cheu cun summer schedule kan ngei lo kan unau he. Fiang te chim ko seh law, khi mah uanthlarnak a si lo, a sining tein ka chim. Zeidah summer ah ka tuah lai cun biakinn tuahmi paoh kha ka summer plan si ko. Weekend zeidah ka tuah lai ti kha ruah len hau lo. Biakinn i mino program siseh, biakinn program ah weekend ka tuah dingmi kha program si ko. Hi tikah biakinn program hi nanmah program personal nakin a biapi deuh ti kha chim kan duh. Hi tikah chungkhar vacation nan kal kho lo ka tinak si lo, chungkhar nan nuam kho lo ka tinak si lo, kha vialte zong kha a biapi tuk. Sihmanhsehlaw nan duh cem dingmi cu chungkhar i nuamhnak le vawlei i nuamhnak in zeitindah Bawipa kan thangṭhat ti ṭi khawh la le Pathian kan biak ṭi khawh la timi hi kan duh cem ding, lungput kan ngeih dingmi cu a si timi khi ka hin a kan cawnpiakmi a si. Tu ah hin biakinn hi caan tampi kan phak huam lo caan um. Kan fale ka hin Ceuceu hna khi zoh u law. Ceuceu. A thei lo he. Hi ka mu biakinn tu ni ra hlah ti sila a ṭap bak hnga ka ti. Cu bantuk lungput cu kan ngeih ding si. Van biak te pawl khi inn rak um ziar ti si. Tu ni kha ka tupa Bawi Thawng kha nai pum la maw ka ti le pum la lo a hei ka ti ve cu. Sila rak um ziar ka ti le rak um ziar ka ti kan cun ka joking sawsawh mi si te. Pumh lo ding kha ṭih tuk. Nang le kei cu pumh lo ding kha tawh kan i ngeih tuk cu. Van zawt i van i huar. Silole tlawmpal van mit van kut deuh i, tuni cu in online in ka ti kho ko ti kha fawite. Ka tlai le tuni cu um ko si ti kha fawite. Ngakchia nih biakinn an phak duhmi lungput khi a kan ngeih duh, a kan ngeih piak duhmi lungput cu rak si ti nih a chim ka duh. Pumh lo kha an duh bak lo cu. Na annih cu fellowship ca khan rak si. Nang le kei cu Pathian hawikomh duhnak a rak si kho men. Nang le kei cu Pathian biak duh ah hin kan i pumh duh ding si timi kha chim ka duh. Cu lawng si lo, US nih hin a kan hrawh tim ti nan hngalh hau. Sport vialte hi zoh u law, zei ni dah sport tam cem an tuah? Sunday an tuah. Nan fale zong hi activity tampi Sunday an tuahpi hna lai. Hi tikah Sunday hi biakinn phakpi ni si ti nan hngalh lo ahcun nan fale hi a dang tu ah khan caan hmang te lai. Pakhat nu a fapa hi basketball celh dingmi si i, a baseball celh dingmi si, sorry, anih kha Sunday a game an ngei, zing pok a thiam tukmi si, scholarship hmu kho dingmi si. A fapa nih khan ka nu tu ni Sunday a bawlung puai kan ngei kal kho maw te, kal kho la te, a coach pa nih a chawnh, na fapa um lo kan sung lai te te, a zumhnak a biapi deuh te. An thiammi, an huammi kha a biapi tuk ko. Sihmanhsehlaw Sunday i silole fellowship kan ngeih caan Saturday siseh, kha bantuk caan i biakinn kan phakpi duh hna ding kha a biapi tuk ti kha chim ka van duh. Next ah kal hna si law. Next thing kan hmuh khomi cu Jesus was a praying man. Jesuh hi thlacam nun a ngeimi si ti kan hmuh khawh. Kan hmuh khawhnak pakhatnak cem ah cu zeidah tuah ti cun Thlarau nih ni 40 rawl ulhpinak kan hmuh khawh. Cu lawng si loin a zultu hna siseh, Pathian rian a ṭuan hlan ah zeidah tuah zungzal, thla a cam zungzal. A thihnak a phak hlan tiang zong Gethsemane dum ah thlacamnak kan hmuh khawh. Vailamtah an tah tiang ah hin thla a cam ti kan hmuh khawh. Jesuh Khrih a lungput cu thlacam nun kha si timi kha chim kan duh hna. Nang le kei hi thlacam kho lo ding kan si lo. Thlacam cu Bawipa he relationship, hawikomh ṭinak kan ngei peng ti langhternak si. Curuangah nang le kei hi prayer life essential. Jesuh Khrih kha a zultu pawl nih khuaruahhar thil a tuah khan hmuh ko, mizaw a damter hmuh ko, thawngṭha a chim khan hmuh ko. Sihmanhsehlaw Paul Washer nih a chimmi bia si lai hi. Pakhat te lawng an hal. An halmi cu thlacam rak kan chim an ti. Zeiruangah tun Jesuh Khrih thlacammi pa si. Thil vialte a tuahmi nakin thlacam pakhatnak a chiah hmuh ruangah khan thlacam rak kan chim an tinak kha si. Curuang kan biakmi Pathian, zakhat zakhat Pathian a simi, minung a simi hi thla a cam zungzal timi kha kan hmuh khawh. Thlacam he hlat khawh kan si lo. Tu hin rawl ulh te hna hi ka zum lo ti phun hna chim tawn min um kei ka cah. Rawl ulh na zum le zum lo biapi lo. Jesuh Khrih nih a tuah. Kan biakmi Pathian nih dawh a tuah cu thazaang na pek le pek lo biapi lo. A tuahmi tu kha hngal. Kan tuah khawh sin tuah kha biapi tuk. Nain kan rawl ulh ning belte cu Pathian duh ning si seh ti ka chim ka duh. Kanmah sunparnak le kanmah tei khawhnak nun si loin, zei ruangah dah Jesuh Khrih rawl ulh? Pathian he hawikomh ṭi a ngeih duhnak a si ruangah khan a ulhmi kha philh hna lo sih. Hi tikah nang le kei hi teh thlacam nun kan ngei maw timi kha hal kan duh hna. Jesuh Khrih kha a tlau tikah khoika dah an hmuh? Thlacamnak hmun an hmuh. Biak an va kawl tik a zultu nih thlacamnak hmun an va kawl. An tlaih tiang zongah thlacamnak hmun Gethsemane dum ah an va tlaih. Kannih cu thlacamnak ah phan sehla lau phun, ya, na ra ve maw ti ding kan um cu. Thlacamnak kan nun he dawh aa kalh tuk cu. Prayer ministry nih zei tu hi member 580 kan si i thlacam hi minung 10 a tam cem ah 15, 20 kan si. A dang vialte nih thlacam nan zum lo maw? Hi tikah nan nih a thla kan cam lo tinak si lo. Minung hi ti Pathian nih a kan ser tikah hin mah tein personal prayer hi pakhatnak si. Pahnih zong corporate prayer si le midang he thlacam ṭi kan hau, sual phuan kan hau. Hi vialte Bawipa zong nih hin a kan tuahpiakmi si ti kha tuni kan chim duh hna. Caan ṭha sunglawi a kan mino hna zong kan thla kan cam zungzal tang hna sih, thlacam hi biapi tuk. Prayer should be essential in our life. Tu zarh zongah prayer worship, hmai zarh zongah ka hin a ra laimi zarh ah minung 40 leng nih nan pek cang. Biakinn khat ten thlacam hna usih. Thlacam tluk i a sunglawimi thil um lo. Mino hna program kan ngei lai lo. Biakinn thlacam kha kan program si lai. Hi tikah min kan pek pe lo zong a chuak hna usih ti ka chim ka van duh. Friday, Saturday, rawl ul khomi kan ul hna lai. Ul kho lomi thla kan cam hna lai. Kan tuahmi vial Bawipa sunparnak ca si lai. Kan biakmi Pathian hi thlacam lo in um bal lo. Nang le kei nih hin, we have no excuse not to pray. Thlacam ka ti tikah hin zing thawh i Bawipa kai lawm ti si lo. Zan ih hlan i Bawipa kai lawm, rawl na ka pek ca kai lawm ti si lo. Thlacam ti cu Bawipa he pehtlaihnak nun ngeih kha si. Caan tam cu Bible carel hna caan hman ṭi kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si timi kha chim ka van duh. Nang le kei cu thlacam hi hlat duh hna hlah sih. Mi nih a kan hmuh tikah kan duh tam, anih cu thlacam mi pa a si ti kan duh cem si. Mi nih a kan kol tikah, "Khoika dah Pastor Aaron ka um?" ti, "A thlacamnak um," ti kha an duh cem ding si. Tu lo lo si ka um lo zong a caan tam. Na belte in na nu le na pa, na fale nih, "Ziah, khoi dah nan um?" an ti, "Aw, thlacamnak pei ka kal cu." Na hawile an ti cu, "Aw, thlacamnak ka kal cu," timi kha an theih dingmi cu si timi kha chim ka van duh. Thlacam nun an i fian khawhnak dingah Jesuh Khrih lila vawlei um lioah va cam uh a ti lo, amah a cam. Nannih zong cam kha Bawipa nih a kan fial timi kha chim ka van duh. Pathumnak kan kal rih lai. What did he do? At third thing is Jesus preached the word of God. Bawipa hi thawngṭha a aupi zungzal timi kha chim ka van duh. Mark thawngṭha ngan 2 khan Bible ca ai kengmi cu van kau hna sih law. Mark thawngṭha ngan 2, a hme 1 le 2 te kan rel hna lai. Ka van rel ko lai, kan hngak ti hna lai lo i. A few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. They gathered in such a large numbers that there were no room left, not even outside the door. And he preached the word to them. He preached the word to them, a ti. A fawinak cun Jesuh Khrih kha khual a tlawnnak Capernaum ah khan Peter te inn ah khan a tlung. Peter te um tlang minung nih kan ruah dingmi cu, "Aw, Jesuh Khrih a ra lai i khuaruah in thil a tuah hnga maw?" timi kha an bawh. Silole mi a kan damter hnga maw ti khat lak in an bawh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih zeidah a tuah ti cun thawngṭha a chim. He preached the word an ti. Thawngṭha a chim a ti. Hi tikah kan hmuh khawhmi cu nang le kei zong hi cu lungput cu kan ngeih dingmi kha Bawipa nih a kan cawnpiak. Kan experience hi share ding Bawipa nih a kan pek maw, pe tette hi hrawm ding a kan pekmi si. Sihmanhsehlaw caan tampi cu kan tette kan hrawm tikah kanmah thil ti khawhnak le kanmah cungah Bawipa ruangah kan thlacam nun kan ngeih ruang le kan thlacam thil ti khawhnak i kan phuanmi thil tam deuh tawn. Sihmanhsehlaw a kan fialmi cu he preached the word to them a ti le the word zeidah a si ti kan zoh rih hna lai. A bia kha an sinah a chim a ti le cu bia zeidah a si ti cun Johan thawngṭha a ngan 1 a hme 1 in 3 nih khan a ṭial i, "In the beginning was the Word, the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made," a ti. Bia a timi cu Jesuh Khrih kha si. Nang le kei zong nih hin mi sin kan chuah tikah vulei thil hrawmnak in Pathian bia i hrawm hi kan duh cem ding si timi kha ka chim pengmi kha si le kan nolh ṭhan ko rih lai. Hi ruangah ti cun kan thil hrawmmi cu cikhat cate lawng dawh si cu. Keimah nih hin ka ruah ning in hrawm hna si law sau a nguh la lo, ka thih hnu cu a lo men hnga, thaizing hmanh hi a mu hnga hna lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih timi cu zeizong vialte an lo te la nain Pathian bia cu a hmun zungzal lai a ti. Nang le kei zungzal nun ding sermi kan si cangah zungzal bia hi pakhatnak kan hrawm duh dingmi cu rak si. Kan fale seh, kan chungkhar ca zong hin the first thing we should strive for is to share the gospel, to preach the word timi kha chim ka van duh. Zei bantuk dirhmun nan dir ah hin Pathian thawngṭha hi kan au khawh tuk ko timi kan chim duh hna. Pastor lawng nih kan au khawhmi thil si lo. Privilege in kan au hleimi thil si lo. Zumtu vialte nih hin Pathian bia hi nan phuan khawh ti kha tuni a chim kan duh hna. God equips ti nan zumh hau. Hi dirhmun ka dir i ka chim khawhnak hi Pathian nih a ka hman caah si. Nangmah zong hi dirhmun na dir hi Pathian bia phuang kho dingin Bawipa nih hman. Na fale ca na phuan khawh, na hawikom ca na phuan khawh. Preach the word timi hi pastor ca, hruaitu ca lawng, mi vialte ca a si timi kha Johan thawngṭha a ngan 4 hme 39 kan hmuh khawh. A ṭialmi cu, Mary of the Samaritans from that town believed in him because the woman testimony an ti. Samaria nu kha va zeizah dah ai thlen cang. Mi nih an zum ti lo. Sihmanhsehlaw Khrih thawngṭha phun cu minung tampi nih thleng a ti hi. Miding a ti lo hi, miṭhawng a ti lo hi, Khrihfa upa ti lo hi. Hlawhhlang bantuk a nungmi Pathian nih a hman kan hmuh khawh. Nang le kei kan dirhmun a biapi lo, kan chimmi thawngṭha a biapi tuk ti kha chim kan duh hna. Na dirhmun te ah hin Bawipa nih mi a thlen khawh ko ti kha chim kan duh hna. A caan ahcun keimah ka chimmi nak hmanh in nan nun i nan chungkhar te i Khrih thawngṭha nan chimmi hmual a ngei deuh la ti kan chim duh rih hna. Na hawikom sinah kan pastor le kanmah chimmi nak hmanh na chimmi te hmual a ngei kho deuh ti kan chim hna. Bawipa nih hin hman a kan duh dih. Vawlei cung kan nunmi cu thawngṭha hrawm ding a si. Jesuh Khrih lungput cu thawngṭha hrawm bak kha si ko. Thawngṭha kan i hrawm tikah zeidah cang ti cun minung hi a ṭha lei nan i thleng. Vawlei lei kan i hrawm tikah cun minung hi anmah ning ten si peng ko. When we share the gospel, the life changes for the better ti kan chim duh hna. When we preach the word, the life changes for the better. Pathian thawngṭha kan chim tikah hin nunnak hi a ṭha lei ah a kan thlenpiak timi a chim ka van duh, kan van peh rih hna lai. Again, Jesus preached the word. In Timothy, it reads, "Preach the word, be prepared in season, out of season, correct, rebuke, encourage with great patience and careful instruction," a ti. Thawngṭha hi phuang zungzal u. A rem le rem lo caan zong phuang zungzal u a kan ti. Jesuh Khrih hi thawngṭha a aupinak na hmuh, khual a tlawnnak kha kum 3 lawng dah ministry a tuah cu Jesuh Khrih hi. Kum 3 chungah khan thla cam zungzal, thawngṭha a phuang zungzal timi chim kan duh. Nang le kei hi kum tampi a kan zaangfah cang. Thawngṭha hi kan phuang ve maw? Thawngṭha hi kan chim duhmi thil si ve maw? Hi tikah hi vialte hi thawngṭha chim hi a rem le rem lo caan rak um lo cu. A zungzal chim ding hi Bawipa nih a rak kan fialmi si cu. Kan chim tik belte hin cun zei kan ti lai, a chim thiam hau ning kha a um. Cucu a kan cawnpiak rih. A chimmi cu thawngṭha nan chim tikah correct, rebuke, encourage a ti. Pathian bia kan nunpi in thawngṭha kan aupi khawh tiin nan hngal dih cang, ka chim ti lai lo. I chimhrin hi i ṭih ding kan si lo. Correct a ti. Pathian bia i cawnpiak hi kan ṭih ding bak si lo. Cu lawng si loin kanmah rian si lo ti ding kan si lo. Midang tampi cu hihi pastor ti rian le Sunday school siamah ti rian ah kan chia cu. Kan chungkhar, kanmah pumpak rian ah kan hawikom caah hin preach the word timi hi kanmah dihlak hruaitu caan si. A bikin hruaitu dirhmun dir caan a si bik. Sihmanhsehlaw zumtu vialte caah hin a kan timi cu ka hin ka chim pengmi si, ka tangte khan ai ṭial i khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va ka zultu va ser u timi kha mi vialte, zumtu vialte caah a si. Hi tikah hin a kan fialmi cu thawngṭha aupi bak hi si ko. Thazaang i pek hna hi a biapi tuk. Pathian bia thazaang kan pek biapi tuk. Tampi naite zongah pulpit in si ko nain kan Dallas ah kan naunu te a thimi kan hmuh khawh. Cu lawng si naite ah Midland ah suicide a tuahmi kan hmuh khawh. Kan theihmi a tampi a kan liamtak. Suicide in minung tampi zong kan thi cang. Thazaang kan rak herh tuk dawh. Ka chim kha CBC mino kan i tong le minung 10, minung pakhat i depression si ka ei ti min rak um. A mak tuk ka ti cucu. Minung hi kan derthawm tuk dawh. Thazaang i pek kan herh tuk. A bikin vawlei thazaang cu chikkhat ca lawng a si. Thlarau thazaang cu kan um lo tikah dawh Bawipa nih umpi hna cu. Vawlei thil cu kan nomhpi hna lai, kan fale an lungre thei tuk kan ti hna lai i rawl kan dumpi hna lai, thil ṭha kan cawkpiak hna lai, silo vacation kan kalpi hna lai. Sihmanhsehlaw kha cu chikkhat ca lawng an nung lai, anmah an um tikah dawh a khingrit tuk la cu. Sihmanhsehlaw Pathian bia in thazaang kan pek hna cu anmah an um tik a thuk bik muihnak an um caan zongah Bawipa an um ṭi ti kan hngalh lai. Cun kan fale hi thil dang in kan ti kho hna, nanmah zong hi i ruat ko u, thil dang nan nun nai cawm kho la lo. Bawipa bia he thazaang i pe hna si timi kha chim ka van duh i, ka hin a timi cu great patience a ti. Lungsau tein. Pathian biachim ah hin kan lung a tawi tuk sual maw? Thil dang ah cun chim kan huam ngai na cu. Kei na hi tennis tuk ka thiam ka te hin ka thiamnak na chim ka thiam deuh. Mangcar pa le Lian le keimah nangin thla 6 kum 1 an tu cang ka auh hna i a tuk dawh ka chimh hna cu ka lung hei sau tuk ning hi. Hitin nan tu lai an thiam lo zongah bawlung hna van ka hlirh piak hna. Thil dang ah zeidang ah kan lungsau. Namah zong van ruat ko. Na fale caan zeidang ah na lungsau. Pathian bia te na lungsau maw ti ka chim kan duh hna. A kan fialmi hi Pathian bia lungsau do si cu thil dang he va si lo dah aw. Thil dang i cawnpiak i lungsau ngai i Pathian bia cun midang nih va chim ko hna seh. Kha lungput kha Khrih nih a kan ngeihpiak dingmi lungput a rak si lo. Midang rian ah ruat sual hna hlah sih. Preach the word timi kha kanmah cate si timi kha chim ka duh. Pathian bia hi a kan thlengtu taktak a si timi kan zumh hrim awk a si. Nang le kei zong hi Galatia timi cu ziah nan zumhnak hi zeitluk nan pialtak a rang tuk e ti. An thlengtu hna Khrih a si kha nan philh maw kan ti cu. Nang le kei a kan thlengtu hi vawlei thil si lo cu, CBMC si lo cu, member kan laknak si lo cu, Pathian bia si cu. Cu Pathian bia lila nih cun dawh kan chungkhar a thlen la cu, kan fale a thlen hna la cu. Cu kan zumh dingmi zong a si timi kha chim ka van duh. A palinak kan kal lai. A palinak ahcun Jesus made disciples. Zultu a sermi lungput a ngeihmi cu zultu ser lungput kha si. Jesuh Khrih vawlei a ratnak cu kanmah khamh lawng si loin amah lungput ngeih i zultu ser kha si. Throughout the gospel kan hmuh khawhmi cu zultu a ser zungzalmi kan hmuh khawh. Ka hin Jesuh Khrih nih zultu a auh hna tik zongah hin, it's to make disciples who makes disciples. Zultu an auhmi hna cu zultu an auh i zultu dang va ser ding ah kan auhmi cu kan si. Curuangah kan duh cem dingmi cu nang le kei nih cun zultu ser hi si ko timi ka chim ka duh. Our fellowship should lead to discipleship. Kan i hawikomh ṭinak hi zultu ṭha sernak ding a si ring si. Ka hin mino hna kan hal duh hna i, boyfriend, girlfriend nan ngei maw? Nan ngei ko lai. Nan ngeihmi hi nan fellowship i nan duh cem ding cu ka boyfriend, girlfriend hi disciple nan ser khawh dingmi cu, nan duh dingmi cu si. Chungkhar zong dirh cangmi nan um i fellowship nan ka nu, ka fale hi zultu an si maw timi hi kan duh cem ding cu rak si. Hi tikah boyfriend, girlfriend na ngeih ko i zultu kan ser khawh lo ding ahcun kei cu ka ruah ning ahcun kan ngeih lo hi rak ṭha deuh ka ti. Pathian sinah kan hruai khawh lo, kanmah hna kan hlat chin ding si cun kaltak kha a ṭha ko ka ti. Sihmanhsehlaw kha kha Pathian sinah an kalpitu le Pathian sinah an naihpitu le Pathian sinah naihpi si cun a ṭha tuk hringhran ka ti. Le hi tikah kan tuahmi vialte, our fellowship, our friendship should always lead to discipleship. Cun cu lawng kan hmuh khawhmi si loin Jesuh Khrih hi tutlau a kawlmi si. Nang le kei hi teh tutlau a hrialmi kan si maw? Ka chim cang bantuk kha caan tampi cu biakinn zongah hin hi vial hi kan i za i ai pum duh lomi kha, annih cu si ko seh ti hi lungput ngei fawi te dah aw. Jesuh Khrih zeidah tuah? Mizawmi caah a ra cu, mi tlamtling nangmah le keimah misual ca i dawh a rat ve cu. Hi tikah Jesuh Khrih hi nun hrawmh ding hrimhrim ra. Nang le kei kan fialmi taktak cu discipleship lawng si loin nun hrawmh ding ah kan fial cu. Cite a kan ti i cite khi thlahuar in amah ṭhut ah ṭhatnak a ngei maw? Ngei hlah. Mei khi amah lawng va ceu le ṭhatnak ngei hlah. Mei cu muihnak ah ceunak a sinak kan hmuh khawh. Nang zeidah an tahchunh? Ceunak an tahchunh. Na hawile nunnak ah sullam ngei ding an sialmi si. Cite zong cu amah in thlu a va um sawsawh ṭhatnak ngei lo. Rawl te hna kan peih tikah siseh, thlum alnak a ngeihnak te ah khin ai hman tikah cun cite a sinak te kha lang. Nang le kei zong hi cu tuah Bawipa nih a kan fialmi si cu kan zumhnak Bawipa sin kan karhlannak nih hin mi sin phakter duhnak a thlum alnak te hi an teh khawhnak dingah Bawipa nih nang le kei rian a kan fial timi kha chim ka van duh. Ka hin Marka thawngṭha a ngan 2 ah kan van lut ṭhan rih lai i cu a timi cu how to bring one closer to Christ. Jesuh Khrih sinah zeitindah midang kan ratpi khawh lai timi hi mino sinah cun ka tuah cang i tlawmpal te kan hmuh khawhmi cu minung pali nih khan an hawipa a zengmi kha inn cungah khan an kalpi i inn cung i roof kha, roof lai hon ka philh, inn cung i roof kha an va cawh i mi kha an thlaknak an hmuh khawh. Le zei si poah ah minung pali nih biakinn an phakpimi kan hmuh khawhmi cu cu bantuk lungput cu kan ngeih duh ding si. A har zong a siseh, ti khawh lo zong a siseh, biakinn phak hi kan i zuam ding si timi kha a langhter. Kan mino pawl cu kan tuahpi cang hna i kan nu le pa nih an hmuh lo tikah, let's example ka tuahpiakmi kha kan van tuah ṭhan lai i, Cungceu le Liambawi kha amah van ra u. Please. Don't worry, you're not gonna say anything. All right, siseh. Biakinn a phak kho ti lomi minung an um. Sualnak nih a ṭemṭawnmi minung an um. Silole anmah duhnak in ṭemṭawnmi minung an um. Caan tampi cu ka te ka tangten van dir chung u law. Liambawi hi biakinn a pha duh lo bakmi siseh. A fawinak cun Liambawi hi thlarau in a zeng. Le cung Liambawi, you gonna resist, okay? A kal duh bak lomi si. Cung Ceu nih hin stage sung bak ah van kaipi van tim hnik, Lian Bawi duh bak hlah. Kha. Okay. Alright. Kha. A phang kho lo. Sihmanhsehlaw a timi cu minung pali nih an i zawn i an hawipa kha biakinn an phakpi, Pathian an phakpinak kan hmuh khawh. Hi tikah, can we get a Beaver? Aha. Beaver, can you come out? Thawngpi le Thawng Thawng siseh, Ram Thawng. Okay. Kha, Lian Bawi hi a duh lo bu bakin stage ah van kaipi hnik aw, Lian Bawi, you resist. Kha, kaipi cu, kha, minung pathum man hau lo he, pali man hau lo he. Okay, kha van ṭum ko, na kut beng piak hna seh. Kha a langhtermi cu kan fale hi kan chungkhar hi zei bantuk dirhmun dir poah ah biakinn phak ding kan i zuam dingmi si timi a langhter. A herh ahcun mi sawm ko hna seh. Biakinn a phak duh lomi minung an chungkhar hna hi hawikomh biakinn rak phak uh timi kha Bawipa nih a kan fialmi si. A caan tampi cu hi dirhmun hi nangmah na si kho men. Sawm haumi hna na si maw? Chungkhar vial na rak pum timi hna na si maw? Hau lo tein Bawipa sin phang ko hna si. A tanglei ah tlawmpal te ka van peh ko lai i a timi cu mizaw pa kha Pathian sin an phakter tikah cun, "Son, your sin is forgiven," ti, "Ka fapa, na sualnak kan ngaihthiam," a ti. A zengmi kha Pathian biakinn an phak duh lomi kha chunglei ṭemṭawnnak a rak um ruangah a si. Cu tikah cun biakinn kan phak te chunglei ṭemṭawnnak hi a phoih khawhnak kha Jesuh Khrih in a langhter. Biakinn phakpi kha Jesuh Khrih a lungput a si timi kha, zultu ṭha a sernak ah a lungput a si timi kha chim kan duh. A donghnak lei ahcun van zoh rih si law. Jesuh Khrih hi hodah a si fiang tein ai hngal. Nang le kei lungput zong kan ngeih dingmi cu, we should know who we are. Bawipa nih a kan sermi hodah kan si ti fiang te kan hngalhmi hi lungput a ngei duh piakmi si. Jesuh Khrih voi 18 hi hodah a si fiang te hngal i voi pathum lawng ka ṭial i, "I am the light of the world, I am the good shepherd, I am the true vine," ti thil tampi a chim rih. Jesuh Khrih hi hodah a si ai fiang lo, vawlei phan lo. Bawhkeuh te si in hodah a si ti ai fiangmi Pathian a si. Nang le kei zong hi hodah kan si hi kan i fian a biapi tuk. Sihmanhsehlaw hodah kan si timi cu a kan sertu sin lawngin hngalh khawh kan si. Rick Warren timi cu, "Only through our Creator we can know our purpose," a ti. Serhnawhchan kan simi cu sertu kan theih lawngah kan hngalh khawh a ti. Hi tikah hin nang zong hi a biapi cem ah na ruah dingmi cu zei ruangah dah ser na si timi hi a biapi tuk. Vawlei nih an timi a biapi lo cu, mi nih ai dawh tuk nang ka timi a biapi lo, a nak pah an ka timi zong biapi lo. A biapi cu Jesuh Khrih nih zeidah a ka timi kha a biapi. Same thing with you guys. Biakinn nih, na pawngkam nih zeidah na si ti kha an biapi lo i, Khrih nih zeidah a si timi kha an biapi. Cu a biapitnak na hngalh hnu lawngah cun lungput hmaanmi na ngei lai ti kha chim ka van duh. Pakhatnak kan hmuhmi cu nang cu Khrih muisam keng in sermi nan si kha philh hlah. Khrih muisam keng a si tikah cun ka chim cang bantuk kha vate cu Pathian nih vate um seh ti a sawh i vate um. Thli a sawh i thli ah khan va um. Nang le kei cu vawlei a lak i a thaw kan pek i kan um. A fawinak cun nga kha ti um lo cun a thi ko lai. Va kha thli um lo cun a thi ko lai. Nang le kei zong Bawipa nih a kan sermi kan si, amah um lo cun kan thi ko lai. Creation cu kha kha si ko. A muisam in sermi kan sinak cu amah he pehtlaihnak nun ngeih kha a kan duh piakmi si ti kha chim ka van duh. A tirmi nan pum hi thlarau biakinn si ti. Nan pum hi thlarau biakinn si, amah te ai chim dih cang. Nan duh paoh in nan nung kho lo ti kha cawnpiak. Cu lawng si loin a ti rihmi cu, "You are a new creation," ser tharmi nan si. Cu lawng si loin, "We are saved to do good works." Kan ca hin nungmi kan si hrimhrim lo. Cu lawng si loin a luat lomi bantuk in va nung ti hlah zong a kan ti. Ṭemṭawnmi bantuk nun ding zong Bawipa nih a kan ser lo. Tlu peng ding zong a kan ser lo. Theitlai ding in a kan sermi kha philh hna lo sih. Theitlai ding Bawipa nih a kan ser cu. Pathian hi hodah a si kan hngalh hnu lawngah hin kanmah nunnak zong hi a hmaanmi lungput, a hmaanmi lam kan phan kho timi ka chim ka van duh. It's so important that you know who God is. Le a donghnak cem ah, a donghnak kan van kal duhmi cu Pathian cu, Jesuh Khrih cu a Pa duhnak a tuah zungzalmi si. A lungput ngeih hi is to do the Father's will. Gethsemane dum ah a um lio a timi cu, "Abba, Father," he said, "everything is possible for you. Take this cup from me," a timi cun, "Yet not what I will, but what you will." Keimah duhnak si lo, nangmah duh bang si ko seh timi lungput a ngeimi si. Kannih cu kanmah duhnak pakhatnak kan chiah caan tampi um cu. Anih nih cun Pa duhnak kha pakhatnak ah a chiah zungzalnak kha cu bantuk lungput ngeih cu Bawipa nih a kan fialmi si. Pathian he ṭhen kha dawh a ṭih tuk cu. Jesuh Khrih hi minung sinak hin cross tah hi a ṭih ko. Sihmanhsehlaw thlan hrippi a tlak i a ṭahmi cu Pathian nih a mertak la ti kha dawh a theih ruangah dawh si cu. Caan tawite chung Pathian he nun lo kha a ṭih tuk. Cu bantuk lungput a ngeimi cu Pathian si. Jesuh Khrih si. Nang le kei cu chikkhatte Bawipa umṭi kan i za cu. A kaltak kha dawh kan i foih tuk cu. A kan duhpiakmi cu Khrih um lo ah hin ka nung kho lo i Bawipa pehtlaihnak nun lo hin zeihmanh ka si kho lo timi lungput ngei hi a kan duhpiakmi si. Pa duhnak le Pa nih a kan fialmi kha pakhatnak ah chiami a kan duhpiakmi si. Cu lawng si loin a ti rihmi cu, "Whoever wants to be my disciple, they must deny themselves and take up their cross and follow me," a ti. Keimah a ka zul duhmi cu zeihmanh lungput ngan nifatin te a ka zulmi si lai ti. A vailamtah ai put nifatin a ka zulmi si lai ti. A langmi cu ongoing relationship, voikhat ka zul i ka za cang ti lungput a ngei lo Khrih kha. Nifatin te Bawipa pehtlaihnak nun, Bawipa duhnak pakhatnak a chiah. Sunday a si lawngin every single day of my life Bawipa duhnak hi ka chia maw? Cun lungput cu ngei hna seh ti a kan duhpiakmi si. A donghnak ah kan vang kal hna lai i a donghnak ah cun tuni ah kan relmi Filipi thawngṭha a ngan 2 a hme 5 timi kha, "In your relationship with one another, have the same mindset as Christ," a ti. Nan i hawikomh ṭinak ah Khrih lungput va ngei u, a kan fialmi si. Cu lungput zeidah a si ti cun, pakhatnak ah cun a timi cu a van sunparnak a kaltak i Bawipa ca nunnak kan hmuh khawh. Nang le kei zong Bawipa nih kan fialmi cu zeidah a si ti cun, kanmah ca nung si loin to live for the glory of God. Bawipa ca nun kha Khrih lungput cu si timi kha donghnak ka van chap duh. A pahnih cun to build up others, zultu ser, midang thazaang pek, midang sinah nun hrawmh kha kan timi si. A donghnak cem ah Filipi a dang le kan hmuhmi cu thih tiangin nawl a ngai a ti. Nang le kei lungput kan ngeih dingmi cu tuni, tukum, tuni caan a za ti si loin kan tar tiang nifatin tein zumh awk tlak tein Bawipa tuahmi kha zulh dingin Bawipa nih a kan sermi si. Khrih lungput ngeih hi a biapi cemmi si kan nunnak ah hin. Kan tuahmi vialte ah kan zoh dingmi cu midang nih an tuahmi si loin Bible ca nih a kan fialmi zeidah a si, Khrih nih a nun ah zeidah kan tuahpiakmi si ti zoh chih bu te he kal ko hna sih. Kan kal ahcun Bawipa nih hin khuaruahhar thil rian a ṭuan ko lai ti kha chim kan duh hna. Nan chungkhar nih Bawipa zohchih bu kan kal hau, kan Khrihfabu nih Bawipa zohchih bu he, Bawipa lungput he kan kal hau. Bawipa lungput kan kal lo cun kan ca hin pakpalawng lawng te si. Sihmanhsehlaw Khrih lungput he kan nun ahcun amah he pehtlaihnak nun kan ngei lo cun vulei thluachuah lawng si loin vancung zungzal nunnak kan ngei lai timi kha chim ka van duh. Kan chimmi a ṭha zong a thar Bawipa thluachuah pek ko seh.